Accipe annulum de manu Petri, et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam et ecclesiam roborati. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Andreae Apostoli de Valle. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.